rituko ria Jumatano ekero chiri gitariki 25 muthini wa gatano mo mwaka wa 2023 egathorigetiko chigo kura umutinyo yigatuthigeria matuko makega tukura umutinyo wa gatano mo toso umutinyo wa gatano na kabere oyaba Kenya bange basemereti gose barori bino mambo chiko konga ekero bone finance period chigo ba effective jakire tariki yemo yobutinyo wa gatano na kabere omwaka oyu mwanchumuria ndonse asoberete no gosemeri kwanena nigo kwaringi no botuko bwarengo buya nande bono kwabo kire buya semambi yaboniga ekero bweto magochia sekibago kyao keri tuko gosekibago kyao keri okwirigiria esabuni esabuni gosomugati okera lituko ebo manjumuri andonse soberete ningo kwaria rinkianda gikomi so imeyo moroberi bwensakia bono mambia atojaka monai nantokora monai nyina no moroberi go chaka chinsa 12 chabono mambia tuaminyoka igo mpaka chinses to chia abono mambi gona kwalia nikianda iko minima tena nabora nyona nkwaboka koigwete birukunyo binde gose koigwete bobe asomo bero gose kwanyoro roboti rugo ichania sengoro yao roboti rugo gosa akurenda ye moyo nanya sawo gwanjiri gorra litukeri gona kingo kogerana ngo kwaligania ayonsi na yense na byonsi ngwetabire ekero lingana lyo monere ligo tigara no monna gutigara kyagaro gosemeri gweito bona intumanya bantu nigo kore asomonene uri tutongete agatubeka asense yeiga yemechando lakini emechande yonsi toje kunyebwa ekerara irane aje gototeina yaya bana bane bono timoka mwarosire ni mechando yense go mwachubori andonse soberete na kwali nikiandege komi oso ime yumuroberi bwensakia ekarongogani SMS yao gose ujumbe ya nyingi wethira se namba yerasiskini yurabu na lyo gondenga kyende to bwatia na kyende kombwatia semambi yabone gotoma ujumbe yao anteina yaya injini gonda sense mogete bari Nairobi abareka Kenya abarekire asa bari Mombasa bari Ram abari Garissa abari West Pokot abari Kajiado abari Kisumu abari Homa Bay abari Migori abari Busia noina abari Bungoma na Homa Bay gumwensi ngo barigania asinjira ya Benpale barase county ya Viga ameto Gusii ni gare kirase nonya uri okwigwa omonu oyo igongo kwalia nikiandike 10 bono soime yumurubeli obwensakia bono mambia Nyorana notora sense meri yemitanda Facebook tonyora Ndizi TV News Digital bega sense moya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News ogonya chinga kirende na boto tweet @Ndizi TV News ende twanyore kerengeri kyao gosebirengeri byao video gotoma asemambi yelitko lero ni holiday oji ase anne bari bare asidini yege Islam Roria litiko lero umuna litiko lero ni golide holiday igabanta bange mbali kwenda sijigasi ege kogerana keromo wasira ala litina litukira rende ne holiday igo banta banka nende bali bakwenda gasi serikali otigerende private gasi serikali ro bali kogende kiagera nigo yare litiguna lero ne lituko lide lia holiday ekaro abankwana bali bande gose dini ya Islam bagochengera lituko lia lero nyoro none chibengezi litukira njiri ko igorwa ani gora endo uri obwate ATM no ora enda alia orusire ndebese yakorende jibengire ojera njisiekire kubatikana nirigura rero ko ba holiday iwo manchumuriria ni medena bono nyomba mwaure kwabokire karo kwiroberi go jya semiroberiende abaturo muri bakwendega so igo gisuguru njisiekire igo ni medebona aborokia bonzi no bareka ekegaro baganyete ewigi here bamajukira litukoria Jumatatu ekera balimu abanene b'gisukuru secondary barabara se county ya Mombasa ekero bagochi kurigereria igoro yobokorari ase section yegisemi no bagodena chibese nigo chibolete skuru kaptese njira abe kuna onaro jena lingane na domain asense meli tukorera mu wasiri wegisemi esekeri machungu cyarego ikasense meli ya Mombasa ekero agochi korigereria amangana yegisemi ekero agochi bakwanira abalimu bari abanasi skuru kone nigo barebirina ebinte binge nigo bire emechanda skuru ayundo chikorigereri ase amagasidi na bara abororo ekera balimu abanene bakare kurombi bagate abuna yaya mangana na makom ara se chiskuru goli tukurana na otebiri tukuria chumain dia Jumatano jidari kebero gebere na isana iso motenyi mwaka wejirube ne meron gebere iso litukura nigorire public holiday ekarnoje bali bakare kolirigereria gose dini ya Islam ekargorena Eid ul Adha
rituko ryarerekero mu wasiri bolendi bwaime atangasa rituko igoro korengana ne cassette notes yabege titariki 25 nemo mutinyi oyoiga mwagiru bibere ne 23 yene arondoje kale the richest main functions osejiyode asedini eli yege Islam igo toko waganira ba Islam bons pia soberede eulde yengia goserit kolia boli ye kroba gosherekea anne asedini yo yabo yege Islam igo majuma na kwale ni kyandike komi to kardo ende to chengeri tukeri kere eulde ngo kwale no so ime yo morobelio banatia ko tebina bono to SMS ya ondenga kikwa bokire nana kiroberti ritukolia o asemambi yabo nyora ritukolia Wednesday botambe eneri tukodi tujitwargireria chisemi gorire dori chisemi chitorana kimiroberi yabekirwe egakia bekirwe ga nali no nyabanu mabone bakakonda competition nekete ekerdora jemo wasiri bwichisemi nande sekiri macho guri tukuregoro asense meyo yechisemi na tetabene serikali wetere wisara yechisemi ni gobono babekire miroberio kwene kibona chisikuru jobo bundi gose technical universities gose technical institutions ngoene kujira nkokini chire birengo byaye boigo n'abana bali basoba gosomo bagokora amatem ngonyora bali amachibwa bateba buno mwana uchokora amatem uganya machibwa yasoke tagosoka kole ni gatethena bone serikali ya Kenya Kwanza wetere wisara yejisem nigo yabekire muruburi kwene kuna umoroki wonde bwenso gokora amatem ase skuru konyora machibwa ende oranga kim agosuka gochi bosigo manjumari na kware ni bono kabe amonanje bakomwere katukote na choshota nerora sense merende studio kwene kuna amari ogine chibicha gochera senjera yabena igento kono ndena ngakyoro chibicha idio ngakyori bwate na ngakyobwate te muroberio asimambi yabonekere nero muroberi Ensakia ogoja kere tukira Jumatano kere tuko yechuma ekerongo tena bono tikatoge tobe naye mpaka omwelio ekerosara gendete kuroberia emeroberio yokomwenia mamumu abo mwanjwa oyo banyora ekero yaringritsko lia chuma piri osara nigaendete kuroberia emeroberio kwene kuna ngoar mamumu abe send off amayo chikwena asikibaga semambia abone tomechikonyarana nere kolende no tora maigabere ento kwene kibuna tuwa paransi yesu bulitewa iri myumorero yobono no tori na chosho tatokwene kira tuwa paransi kabisa toene kirene na umoroberio gendreire ochasore umwancha umurigeria asemambi ya abone ochosho na tugoshirikiana nero kama shabiki tonzi pia semwabita angobariga nikiandiki ko moso ime yumorobereri kibarasa andonse soberete Felisa Nyanchamando ndonse soberete so Kemimotangi andonse soberete Sevania onseri andonse soberete ekiongozi Sevania onseri nero yo entubade Damalis Nyaboke naye no olimi yumorobereri Sinta Nyaboke nerengo bali yumorobereri onyoni naye nkobora somorobereri abuna mangati ya mashabiki ali nkotebina bono ningakiria checkchengo badena boka moso ime yumorobereri juu ya ubasinere engineer Vincent Maina korwali asesemo ya bosansa bieje obunensemo ya ubasi na eno oleme yumorobe Christian Rogo korwasi nsemo jiri charaganga na maite no oleme yumorobe Dismas Okinyi no oleme yumorobe Kesto Njali na eno ole ime yumorobe ngate bano mwachake kolika SMS chinalia agwetera sensemo ya Facebook wali gwetera sensemo ya YouTube erikwena kina mwantebiri na notore amonainwe asibali bonsi ntakwane Molin Dolphin Mora na inga nimetena no aye no oleme yumoroberio ndate koliga SMS ya gasemambi yaboniga Thomas Soboka na ningoroche mwalimu Thomas Mishira ana ningoroche na no oleme yumoroberio ekine chitem jane chiringo kwana dubade team following tin chini ya maji na team diaspora no error na team hapana kosa kwa team chane chiko chabo team jeto ebale bane igobona inwe manyete asobere na kole timu hapana kosa karibu sana ndani yumoroberio buna kole as team following karibu sana ndani yumoroberio buna kole team diaspora igani ndoje team diaspora ngoli kabari SMS yabo igona na kwali nina akabe ime yumoroberio na kole chini ya maji bado naye nigo kwali kanidi kiandike komi also ime yumoroberio ende tuchaka naye mpaka omwelio na manga ende tokarana ime na isiko ya Gusii ekero muraibo mubwasi miuro moja wani Kenya rera murodinga matakarua na baraibande babo Jeremia Kioni George wa Jakoya baraya bange barenga sensemeri ya kamkunji ground situkuregoro ekero bono mubwasi miuro moja wani Kenya batebiria serikali na bono mbarigo chigokira wika beneki buna bakwanira ba Kenya bali bagendete guchandika
ekero bono bakomoje serikali ya Kenya kwanza muna teriko tegerera ebirengererio byaba Kenya teriko rigereria na inki aba Kenya batagete barabwasime batena bono na bera chuko betereria aba Kenya kubabolina banyare bakwanga gwakane bango eri yabekwa agwetire finance period mwakujirubere ne 2023 yobono muraibo mwasime no moja kara gete asense ya Kenya na igetarika mukunja gatena ya ngwene kitorina nkwatura aba Kenya direction tokogenda anekra tena lituko egosidarikisa naibere omotienyi ogatano na kabere nande baraje gukwana mangana mange kromaite omanyete litukeni olire na limagere na 77 igona ndi tukoria 77 igodudurie na nandi ngyo mabwas miura moja bogoji gukwana iga yunga tena basense mya magasete karabara iba mojeti omuraibu ense aso tategerera aba Kenya bangi ni wamanita kurira mnobo gimabwa kongire nandi mirobiri betebe kubuya na baba Kenya barachikoenda kuyegerie kemba igo mwanjumbuleria amangana na makongu ara sense ya Kenya kuri nobo mabwa simiro moja abo mabwa Kenya kwanza obukura unumuraibu ense mukonyo eri katika shagwa baro basingire una nenjere yemo yoko sangirie bango nenjere yemo yokwene kuna ebirengo byobuchumi ya Kenya ngochiri kwimukira igoro uchesa matukari bose kero ya singire bodana atego chikorigiri kabeso aso kore miroberiende ya kira lituko ase ense ya Kenya yundo yonyara sense ya magaseti ase mambi ya boniga kisitorojina omokonyi bomuraibu ense katika shawa nere niganyarire kago kwana abuna bono nigatabagete kurigereria jinjera cyo kwimukereria gose cyo ko revive amangana ya amabere ase ense ya Kenya nyuma ndendu abwate na Kenya mangana ya mabera kurukale lakini yarakana ya twaro de gusukwana ebina byomura mokonyi bomura ibwense aligiretie ekero egosuka gochibo siase county ya Kisii endrojena abor kiwa abaribara siskuru awa nene bali banyarde bakonyora o banyorede chipasa jiji county narorira ba MC awo baote birinda abana bali banyorede jisku banyorede buna chibese echo nigo jatumetu eyema seyemo ikasiskuru igo omonto bwe county ya Kisii orio semerede na chibese nkwe warenge koboko tari kwe gubese koboko igo bali beneficiary gose bali bonsi ba konyete korwa somoro berioyo bawo jikwene kibuna bachire bachekiri eregenta kwe gune foja wai guna yayo mwano na kanire tuchibese school igo tari kwe gubese cash abana roje aba MC bato bakwana dabo na rojo mu MC bwe ward ya Ichuni nere wikiri usioja na tete nanga kyobo koreri bogende da se ward ya Ichuni na ninga kyabana abanyo re chibese boigo mo MC bwe ward ya Masige West oyo nere chako bagaka andole omokonyi bomo nogeri bwe bunge ye county ya Kisii wetera sonse mu mtandao yali nena tewedi abaiboli na borokiwa bali asibesi sikurukuru asimasi West kwenda kibuna ngorigere bale na chibese kya soire ikiagarana mbali kwe uchibese koboko korengana no moraibu gorangana no mugabana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati nika dete na umuroberi oyo kwenda kuna abana ngonyora bale chibese kya basiskuru nigo orengete buna ngosiri bale obokurumi n'abantu bali bakwa guchibese ba oni chicheki jiri gose ba oni chibese iri monda kwe kunone chiri busato otana ya enje na kone irie ngabono no eniribu mondo jikonywera wosoji okode bintu bine kolenda gatena kwene kuna abana baitongo tikara bara se skuru goikachibese chito mugoji ase jiskuru yundo chena ragendete asorongoro gusibo gaba menyi kurasi county Nyamira litukoregoro mbaru ete birengere igoro ye finance period nene kana barbate tena yaya bono ye kirenga kieli na into chikobogori jisuburi na ku amereria serikali ya Kenya kwanza anekero ekarego tobetereri na abantu bakane ebango pege birengere aho mbigerete kurwego igoro ya NHIF ekarabono omo Kenya kawaida akagiriko chugwakana edibu eyemo kero motienyi asumuruberio yo o NHIF gobona ina aragendeta sinse itu ya Kenya lakini cha msingi ni elibuna ense negendete gokonga ebirengo byaye byobogima bigendete gokonga igobono ikatos tobeko mochibi tuese mochibi kabisa atorore na kitogosuka gochibosyo oyo kabere momea we county asensemo ya Kisii samweni yangeso kwa niga bori kanisa wesokia na gusabira ense ya Kenya gutwara omorembe nabo igo gusabira uchumi yense ya Kenya boigo anyadeka kwanda igoro yoko musana nagati county ya Kisii amone county ya Nyamira igoro yoro bebe rwa keroka boigerate debna nechinga kyumugabana
bwe county ya Kisii Bauro Simbarati no mugabana bwe county ya Nyamira Nyamosi Kimomi Nyaribo kwene kimina nkocha baramo bakwanire ngane iyo asomo mekegero mu Gusii yomo lingana lya keroka ndiba buna na liwatana na Gusii ihena bolira bena kira orobebe abantu ngo ikabare bakwana orobebe na roruo ngorigerura kinate betena teba na Gusii niga kare gwatana n'orobebe rorirwa keroka anekero Gusii baganyete ekigambiro kinyare gego kwanira igoro yamagosi kinyare gekuruko na jakwaye kurwa sensemeli ya keroka ose kigambiro kuko manjumuri genda gutuma ujumbe yao ninchiroje ngo gisomanda semambi yaboniga ekerunda jemo enda tutubwate sensemo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube nigo konyora una Ndizi TV News okunya chinga kinabo on tweet Ndizi TV News asemambi yaboniga kingo chigo ikasensemeli nsome SMS chino nsome ujumbe yene karonse medina nabono no mure ime yumuroberio obwe Ensakia abono mambi hina mange to wetera unaba Kenya emechano nere asinyomba obokongumbura asinyomba kurende ogosemerweto nigo kora somwanene buna ions to wetera ere nero bwateri chiuriaye nande nere ogotobokia bono mambia atwanyora na asumuroberio bwe Ensakia bono mambia igo manjumoria twaragosemeria keroko boga kurunyomba mwao twaragosemeria ekeroko koremeremo yao twaragosemeria ikyagera anonye nare nero kembete ogokembeta asigete ayekwariya ere oira igo tende untumira uchumbe yao ngo gisomande asemambi yaboniga ngo tebine kero ikasensemeli ya Facebook ntokorana you like, you comment, and you share. Nkio korekero wekira sensemeli ya Facebook mwanjumuriria beke comment beke gidore kya abu you like beke ujumbe ya nyingi boigo na bogo tumera abasani ba bari bara sensem ya Facebook na bogo tumera asoko like ose asoko ba share link yo ya Facebook ne bamanyana ya yo muroberi bwensa kinororo ekerenga kyo muroberi bwensa kira litukoria mambe gose kire mambia ne rimna ngomanye ngosemie nande ngwenda teni gose ngogogi ikiara wikango gogi toge jigurio kigena boka kubwate birukunyo tori tobwate maiga gose bosio lakini urende kero twajira somuroberi bwensakia etokora bekari kando atwarana kitokosuka gochibosio ntara ikanso masense meli ye SMS kerondo jina chamba chanda chikijida kemero ngeberi neyemo ase jinsa 10 na ibere chabona mambia ningo na letigo koira sense mo yebiro titukure goro ayebiro na kwirita sebugu na nawo dedivna ekero bwate mechando na roko go kasigete ro otogotenga ekero mwana iboirwe na ro kura sigete ekero korigi amari na ro korigi afya osinga dena oyo korigi weriti na ro korigi afya heriti asigete ngo dena situation yore aina bora borro ekogogati nare ora asigete ere irembe asali igo bono ne lina ngaki ogo parents obogimo nga dena ekero korigi gari nare gari yaitire ekero ayote kete kunyoma nare nyomo yasinyire maido manju morense na berigo ana gotegete komenyo bogima borobuya nare bwa kongire engote abale bina umuswadi yo mwana bwato mwana no yonde tabwate ayina manga kiria maya bona bonsi oyo bwata abana ngomochanda bali nyomba oyo tabwate nere ngote bali na agreni yasaye ngotanya kongero mwana bono ben kiro monto kivyake agadena bone nse narosire njitiga ngende oyo nera agadena njitiga ngende bone korobaika oro sana lende totebe no sana apukale ndwa lengo mna lero medijin sana twalire twagitenye twakode paka ikalende ngobora ni bakale jemima akiora oya kamadena yaya gakya bana mbwate banchandire bono mbuya ni ndubo asobogima bwense onera kabori urende na biyaki na ngyo koraga iga agatena yaya egendungo koraga iga timbwati mwana na aligirio mwana emyaka inyuma yane ni gedrubaine bono rende bakabora na oyo bwato mwana ngorerare noyo tabwati ngorerare ingitokora toirane ayo enderere gosaba nyasa gokonye no nyoro mwana na inchi tigangirane abanyasa angire na inchi ndende igona kiwata situation yore aina bora abugena ni gere mbemono kubwoyonde noyonde abarabuge buna ere ni garagiye mono kubwoyonde igo digatutemena obugima botomenyete tobomenye nubungaini
negisemi kiaga nyasaye na ebie gogotokonya katokumira nabona mambia nigotokwena nobo semia atwateba ni karutona Joshua utatwene kibina rende na naye mambi yao yatwarira gosemeria kira rituke kero kuboka nigo bwato gosemeria lakini ekero bokoira watwara experience ngwasemerete buna expectation ya ekero kwaru nyomba mwa ekero chikande gasi egwasemerete na ngokorore ABCD lakini experience tokiranedi ekeroro mondo bwato hoteli na bo bwato hoteli na bora rosi ndagire tigare ekero expected buna abantu ngoja bari ndagire lakini mbakora ki mbagoja ekero kwarenge entereba ngo expected na ngo ikore Nairobi otirumboke na abantu ko ka Nairobi kwa nyoroguma bwa kongire akiokora tari okwengenda korende nigo kwegendera gukora ayara maya erusuge gochibosi tigango ira yebiro aseda ikansinini ekanoje SMS ino chigendete konya goja ase studio ase mambi yaboniga yasiri tukurero tigango ira sebuku kyarego na kwire dororo kerongo komyokia ari aseda ika ase ayebiro umwanjumuriria tiga ngoire goika se gatabu kya aruka 15 nemo osome 19 karondo Joshua no turamo ketusome gitabu kiaruka 15 nemo in 16 verse 19 eyego kwana igoro ya omonto monda no musabirasaro beri gitabu ya kabisa abwa somo nubwe Kenya ibeke Gusii ne kigeito buna omonto monda na omosabirasaro tingo soma yonzi korende umugano ina boranyo no nyumanyete lakini in context kyonyo manyete njera kyonyo manyete ayebono ni goro monda ose ni goro musabirasaro nso masini niyo ya na renge omonto gete omonda orenge kweboya chianga jobo nyinga na echiega tani engia na kwego kyakera rituko ase okoria na asege sieri kiaye na renge omonto yomo omotaka erida riaye Lazaro urenge na maute amange erio nigo arenge kugania kweigotia na matori alikogwa korwa asemesa yomonda oria nechisese na chirocho chia momena amaute aye omotaka oria agakwa akabogorigwa n'aba maraika akabekwa asege kuba kia Ibrahim na oria omonda agakwa boigo agatindekwa tindiko gendra gochinso mwanjo muri kyare sali ebiro abantu abe bale babere omonto omonda na omosabirasa omonto omonda ntotebirire tari yae ni gakoro kuna omotachi lakini omosabi ntotebirire tari yae na Lazaro mwanjo muri nda tombata sinini akio toma kwenda tusome SMS yenu toma gusuka gochibosio asemambia boni gasomo roberbu Ensakia omonto oyo akoro omonto metakoro omonto naboko gejugu sana dikagoro kana Joshua usakoro ke Brighton usakoro ke Echemima usebe barongo akiri monda na omonto yo dada ikobona omonto na bengana okura amire gosoko gozeri toze bona omonto monda na Lazarus omosabi igaba bare babere Lazarus era manyire na no monto yo monda ntombanyitiri tari anga kyare korokura kini tomanyitira no monda nande ni gare kwegokya na konywa yani erekira rituko no koria okwegoke bintu bya lakini Lazarus yani gachandegete abwata maute nande genda ko na matoronge igeminete na matoronga atagweti ko rwase meza ya yomondo oyo Lazarus tari konyora kende lakini kisese chomo rodi oyo kirajini ko chikembete Lazarus ejigonya komena mautai bonsimba kwete omondo yagakwa na Lazarus yagakwa Lazarus yakerago kwa etote buna amaraika akabeka omotaka olia agakwa oyo Lazarus akabogorigwa n'aba maraika akabekwa asege kuba kya Ibrahim no mondo oli nera agakwa agatindekwa etabobinande yabeirabu ekero Lazarus akwa ningi akorerwa niga imokibona maraika airwa asege kuba kya Ibrahim igekera irwa asege kuba kya Ibrahim egwete mechando yaerire ekiara bono chira sobuya omondo yekera akwa otindegiro oisoko soma gochinze nabo korra bono ngakyo mondo oyo nanda kare ko musaba Lazarus inagakira Lazarus tare gwanja gaki norete gechara kyao gengendi ekero yabete bobe igo mwanju boringinda to kwana simambi yaboniga asa yebiro
manya chinga kichiriore ai ni goro monda ogo chando monto gose egento kerio gokora ni goro ogo chando monto ogo chanda Lazaro ngo bwenare ngo irware na malaika ebinto mbiro gokora bono Jesus iri ni gochera kunya komena mautarazo muruoti tare ko morora yani mondo tare ko morora mabira tare ko morora kende ere ni gakanyita matoronga ali hawe igonki toko soma kurwabu rorana inga kyogo nga situation yaone ni elia utagetena oyonde ali amatoronga lakini nyorana asomonene ni gotore iko enga kingo ikere emechanderi yao ikebe ebe yo mwerio igeme chando yo mondo na bere ke mwerio ai kwara ko mokorra bobe emechande ye chakirabo igo bono imanyena ai no monda gose no musabira Lazaro igo Lazaro ngo sabarenge omondo yerege ntate berete no kwegokia amanjo muriria ando teberera kwegokia twebe go kwara gosaba okona koro gotokonya na into toimokereru na malaika tobe kwasege kuba Ibrahim omuruotiga omondo yo gakwa ere ni gatindegetwe igo ndora debuna Lazarus na tindegire ndora debu nigo totebena era kabe kwasege kuba Ibrahim egera osome go chinzo mwanju muri yonzi nabo kwemanyanga yoberete nande ntotumeka ebintu birito bwade kunyasa tigatororero yo minta mabira katwararere oyo mina mabira nabo togusuka uju ibintu birito gwetera Lazarus yagetera agatwara go semerira gatebrana ne bari toronge dirina nyora mete toronge to koigota itoronge akimwanju muriria ono Ndizi to koigota itoronge yani elina yani digo comment ni turende yani gokanya tu ekera ndo dena aya tita igota bana gokoraga wada tinda igota dingote direro lakini toronge ro ndigo konyo igota ne kisese jiro je jikembete Lazaro na rinde bono rinde engonya mete ekaruru walete otware no ne riote tokonya gobeka chianga ekere yange nigera bwate riote riri ko na ndori bona riora rware igoto tena Lazaro no ne chianga kobeka na boya arenge gazi ekaro wake bigjeyo ekaro murudio yarari kobeka chianga chieri gori chigatani kabisa yarabona kirite kabisa abakabwate kero yegonya gonchoka na ekaro wake bigjeyo akira sarasi no arari akanyetena sasa baje ikiro muruoti omondo yarage na chinyo ridori igobona rinde tiganto tumeka chinga chirichitu tubwate chimbe chinga kyoga chimbe ora tware mechando eliyo yonda bwate igo ne na twa accommodate na boko soma go jinze na teke tukosoma ikiagera nigo yarenge ayebiro ikiara nsome go jinze go nigo nda kuranderi litukorigema omwanju muri ngo tena kwanyorobo semye omondo omonda na Lazarus omosabi omonda ntotebiri etari yaye ina omondo tena omondo oyo igo meto omondo oyo kuramire abengo tena SSA metesese gobono kwanyiramira kyonyero kena joginda egoja kogoke ko mini ali kabisa yako krakino tena SSA go tamana ande na bera korome lakini omondo tena omonda na Lazarus omosabi igeri tari aundi manyire osago go temuna yaya no omondo imbosa omondo itako konya lakini abotena Joshua atakusaidia metego ikatu mekera Joshua ngayora nyoro bokonyi genda mwa Joshua genda mwa Brighton genda mwa Kiambe genda mwa Nyabende genda mwa Njomba na bako kokonya lakini dio adena agi genda ngo Joshua konya omondo tena mondo itako konya tiakoro kwa mondo tiakoro kwa mondo rogwa elieta liao unakore na Lazarus yo sabana aya mwa pastor James yogoji bago konya no mo accountant yo kore gazi account una bago konya lakini mwana omondo no ene gari ya no line na omondoli no omondoli ne gari ya no line bigonde gagi tikakobo mondo kabe elieta liriokorokwa lirakonye abantu biasano mwanju muriria ayo na yebiro na kolira abo aseritko liareka twasoma ase gitabu kiaruka 15 nemo eke tujakere 10 kianda ali otirimboke lakini nasoma bibere bitatali igoro yomonto omonda na Lazarus omosabi aberi gete buyega omonto omonda elieta lyatimanyite ngaki omonda yakorokwa tiango ira sense meri ya Safaricom gomoka nago mantri akero producer nako beka bwa CTV yao uyu no murobiri omobo kabisa akwena kibina nkwe bwere ole byego awo
kurwase company ya Safaricom gwetera senseme igomoka na go monthly na yabe kurwase TV ya ugabo na boko nyore binte binge lakini cha msingi ngerina omonto omotenyi gokwera nkwendareka nkwebwirare 1 million ekarora riguna ayene million yamo nayo mubwibwe million yamo uikwiria ate uikotume sana otebena imechando yane yara kanyikirake yara kanyikirake one ndokora bwati procedure abo dobwa star 54 ash kwa bwati procedure yo gose kwa gendalia se my Safaricom app na kwa bwati smartphone na kwa bwati Safaricom app abo na boko gendoro uyu numero beri okurukuna gomoka na go monthly ole dirune company ya Safaricom for you Safaricom for you endina yo nyare okwebwera ebintu bibere bitatu korwasi company iyo ya Safaricom kolende inyorana 1 million monthly wadana spin and win cash 1 million monthly omondo kujare kwebwera ajishiringi million ya meina semeyo ya Safaricom gomoka na go monthly tigangenda sense mayeje SMS ni mwanto mere asimambi yaboni gasoko mnyoka sebiro nsome iberisazo karamu iredi bagendo yabene kuchirika asimambi yaboni nindo jen chakere Giradi sinya chao tena kurwa Emirates pamoja Sheira kemtop tukondani biasana kurwa sensemo ya Emirates word that you about that watching live online from Nairobi Embakasi biamano ekarmora si county Nairobi eyon count 047 we word that you about sabron soro okosa au dano ari kurwa sensemo ya South Mogrango pamoja ukiniita Justin nitaitika Justin yosebe kurwa Maroko watching you live aturigere tibia sana Jospat Ogaji out there from Rongai watching you na Nancy Ogachi briefing in Brighton Bradfin na Brighton babu bia sana ndo jino bwateria italia na monsogeri kabisa oyinja Jospat Ogaji mature to rule Chared out there na kuronya jiji secondary school Kemera ward poketutu bwa masaba akondani yumroberio Victor Monda wadana kuru Nairobi West aiga tinanya komoja bigo ika aliabu mondo na mwachage family bategerete buya kabisa hadi tamati ebo igonande bado na role SMS yao no ole ime yumroberio o Victor Mondo wadana bring Diana Gesare na yentata Dolphin Mora buna kawaida no alime yumoro than a good morning Brighton and Joshua glory to our heavenly Father because he has given us another sunrise we have met again we are arrived nimepata mafunzo yako ya leo asubuhi yamenitia moyo mambo mengi we ni mshauri mzuri sana be blessed and have a blessed day biya sana Dolphin Mora ekero kwarenge gwategera yebiro tote na tiga kobo monto kolendero kwelieta liao kabe omosabi biasana katosuka oji bosioni gono jamuga kama tembeja ke sole ben au na madukani jijini Kisii watching live neli saselia ye mokoti Kalista biasana karmole neli saselia o asinyamusi de digan au na count me in good morning Sara na Brighton niko tuned from Nakuru Ngai Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri biamano azi ekarole meyomoro Alex Mauti kutoka Kisii County nategea pamoja na babangu msazi David Mauti Nyakweba mbiamono Alex Ekarole yomoro Dominic Magobo Mankabo Mochengo good morning Brighton na Sara I'm watching live from Brighton Nairobi korwa ngora yane gochia se family yontita batware oborem biamono Dominic Ekarole mengora yao gochia se family yontita asogosira komongina cheni barongo yemeroberi ya egendrete uyole mamu wa Sara nyangontita oitoko banera so moroberi Ensakia kiralitukira Jumatano kiralitukiro echuma simina tutatena good morning kurwa nyamakoro to nyamasus 001 ebine bikoro to ada nyamasusi alia atuti te onte ebina ngiere de sayo akarkunya makoro to ekiro mondo medana wata sakorwa mondoraro kurunya chichi naro koru sameta naro korwa sigete naro kurunya kiamitengi naro koru matunwa naro koru mokwerero na bona na nyamasusi grandina ngakia sayo arwetu nyamasusi Jaden Richard out there nikondani from Afghanistan akondani fancy carry out there bana imecharara lakini imerudi fancy carry out there good morning Brighton and Joshua from Rongai as usual I'm in today being Women Clash Wednesday I'm gonna wish all
abasubada busy day without forgetting my sister Sarah Ontita. Hey, Sarah Ontita, dear, my prayers in Sebale and the entire family sitting Kiechi Chobokong. Blessed day to Mamo Mwabo, Eunice Kemunto, Edifini Mamake Sheira, Nyangalesi Edina, Eronik Zagini, Maraika Bwechi Radio, amenya basweti okinyi dismas amona banka bange abu fence keri wato mire tingo bakora ekagara yebiro lakini tumeshukuru sana ekerore me yumurubiri atena ase amashabiki onze and Steven na somurubiri Ensaki anawapenda sana. Merike mtu tena watching live from Keroka pamoja ditamati nindo jena mbarabaja kirukwana ni buya sana. Okinyi dismas atena buya sana. We are stronger together. Bumbi sana kirondo jina mwaja kiriko kwana ni wetera sense meyo yo mtandao go mwachu muri ntomere uchumbe yao wetera sense mo mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News onyo ajingaki na boto tweet @Ndizi TV News boy kerengera kiao gitume wetera se namba eira seskini ya igora na boto dainga kikwa bokire na kiroberi diri tukuliao asemambi yabo na botainga tona chushouta asumuroberi yo Ensakia ekero sister yetu Sarah Ontita agendete kurigiria ngakiba okore meroberio ya oko mweni mamo mabochen nyabarangu yarakago tweka mogoso yarakago sirio bogima bwae konende na otore meyo moroberio kuwakirambia monekero chore Ndizi TV ne robwansu bomusi sinta nyaboka odeba akondani yumroberio odena atubwati tibia sana. Ndizi TV ni kiboko yao amangana manzu sana nande mogoto wabo semi ebwakera litukom Duncan nyachwa yao odena Brighton gaki inkyo darigo chera mangana yoborandia Duncan ni bado no tore kitoko sema niwo wetere bugu twatebania yebiro iho bado igo kitoma iteri ngana lyo monene igo nyasaye no muya nani nyasaye ni gatwanjerete tobe moyo ikiagera chinga kititore moyo iya makweli ngojale ekaro gwakule inkyo atige magega igo no Duncan ndaja kurani noche kanisa goze njemanye goze noche kanisa kidende nelina ebire bitubwate abankoranderi kurwa Ndizi TV gaiga somoro Ensakia na abange kubwa guchikuchake kanisa nande nanje momba kamarieta kore no manje morengo wakirambia moneka jorete ko ba me Ndizi TV ne robon sumausi asemambi yabone kano jina chana chikijira kemerongene ne yamo asijinsa 12 cha abono mambia kana tuacha tuasiolilite meterite ngorori ko kolisioli twale makabisa atwaruse binyambi twaodina bono so ime yumuroberi akadochikanda sense merende ya studio tume producer nitafanya nini ndio nikuje kwako udanielekeza kidogo sawa ngwanda tore sense merende yomotimo komo sinini tumayikwira na tore na rera sense me magasiti kuri nawo dina gikoraga enseyemo ninu subono mambia abageni bane ngoja bara studio aneli tukorera kartu kwa na mangana yegisemi enatakana osabageni bane bawo studio na basubati babere toto dojugo kwana na akoboro twarera bana bange ngutwara bare mejanda nene abanyaroka ekero baweka batapuwa disanda chawe gose bitamba biribyo bachenu biribatagira gutumika kiromotienyu kwanyora na abande batigire skuru gose bairwe amarito nakito tukurina emero beriketa kire kubekwa elinda abana abaito abanyaroka batigara skuru tebabuna igako ngainwa munango gorware sanda tagwe na ligaka linde osina mumuronde onyoro irwo borito otige skuru umoyo bono abairo mwanafunzi nando abairo moibolia ina dojugoriria ikoraga enseye monenus ya abono mambia kurende genda gotoma SMS chino asemambi yabone injibuna kwalika buna yagwa igaiga igasia noko yesome kyagera ngoira chinga kichao chabene buno mwanju muri ondigeretie kwa yetuma sovi kemi motang dinaro yao dinaro ya Kistonjali bado sijaona yako na abande babo Chris aro tinanyerora lakini maitena bono munaendelea ku type hapo kidogo ingwanda moto mogingoirana rende ngete ngonyituma mole moko yetuma nkinda kole ngite jino kwa yesome kro yesomire na turababere batatu na batena bono chinze juyore koboka oyore kwenda asigete lakini ngoke ina bantu boteli monto okoro hoteli nabuna bakuboka mambi sana tari kurara rocha kande abono yekire chingenda abantu bakori orosire giteri orosire biasi ritoke ochakire merimo yao ayebono ni goraire karo kurara baka boniga
inkyo okorara kabisa yani ayoraire kabisa abuna bono wetu kabisa nando kwanyora na bono ndire maiteke sunte keiwe no sa kuma ndi keroro ekebao keri kwanyora nge kali koro kibura bugoja nyumba ni goraire oraire dada ujumi yako madana ujumi yarire mbogo korara lakini rende na umanya nensenga kigo toira intuni gotobogete to kwene kinango gotura semambia kwaba imeyo muroberi Ensakia kirenga kyumuroberi oyo okumanya ogo kwa basemia na ogo kwa entertainment tebena muroberi to Ensakia egasiaye ogo ko uniform ogo ko educate no ogo ko entertain twera entertain yakega twamayalene no kimobona bakonga pa bada karoire libagari yoko bamoyo uikoyetere step by step uika sasa bebe uika saa 10 bebe uika saa 11 bebe uika boire uika bogie no bakonga pa ni na bono ngakyore tumangani dende naye bwadi Justin asobogima bwago ekatoka nyito manne aira ni bro tuwa diango ira sense meyeri libana mpesa ine bebil wanda business number rendo bwanyaruru nyirwa 10000 azimambi ya boni agenda sense meri ya libana mpesa business number weka 888090 karo kwa bekire ingokora bama godaina amount weka shilingi 100 weka shilingi 100 peke yake karo kwa bekire shilingi 100 ingihokora bono no gotoma karo kwa tumire go debara abuna account name Ndizi ebini yawo ga kingete na nyebwa tombo karo kwa tware ebini yawo beka tuma chintunda jinyingo kobeka na jigo koirira kobomobui asemambi ya bonia 10000 besa dasudim ngwando mondo abeke ebese imobu mete bese ngokwanda yakro kwa bekire mobu kono kweto hoteli wadana bana kuna kugo ngokone error lakini wana diwa jiro hoteli tabwatie bese na bokubole chabatini renga ngonye chabatini chae lakini kero waji bese wadana ngoko ya ire odindi ali kabisa odera ngoko ngoko ya ire ngimonyolere chinse zize ngapi ngoko tanga ya ire ensuna error bono na nsute yo koraki mgarangera magena abundiri obwate bese bose bono mama itendo makora bono ngendo kieke makora endiri bese yayo kwano maite kuri mabugo iwe nyore 10000 asemambia boniga naye buya kanira madeni buya kanira chipiri jiri obwate ikya monta yo tabwati deni mune serikali ki bwate ayeningo nande na serikali umuntu utabwati deni nakinyonya 10000 na boko mbogo gishiringi jaye jiri bubere ora okora nere ejinde bwego kerego genda abwa sense megaliba na mpesa business number 888090 alavu amount beke shiringi 100 yamo account name beka Ndizi erinde bwebwere chishiringi bukomye karongo jokoro moroberi oyo ase emambi yaboniga nindoje kiongozi vani onseri au the fans keri ogokwaniri gwetera Ndizi TV abwa sense mo yo mtandao nindoje gaga ekyo nara okoroguna sakali Makori moginda au the watching live watching you while listening carefully from Bobasi Nyamaruma na Fred Nyandika Mosioma. Ai Sakaria umeandika bana. They are watching you while listening. Lakini ene kene na bongo anjana na Sakaria. You can watch but you cannot listen. Aboko ligere to tegera nkyo monto ya okwana. Ekiara no ene kero mosikio begire na bora atenge kabisa lakini to inkyo mosikio yu mbose mikyo bwade. Nimekubaliana na wewe Sakali Makori kero deana ni gorigereti nando gategerera. Carefully ina watching you while listening carefully alenze meria obasi Nyamaruma ikarabali na Fred Nyandika Mosioma na maene mondo na rokonyore na bakorigereti lakini takoroji tima edu ose ko communicating ya Joshua uta producer ya nena mondo na rokonyore na mete Joshua konyoro mondo kabwate birengereri aro akorigeretiga lakini okora igataroji iwono ya tena watching and listening carefully ningiyeko tungigendrete ugwa bo akijoshino bolimo joshino bolime gera ngonyorora abantu lakini ometena ndokonyora ndegentekyo amawazo okonyora umuntu abwate birengereri ebinge bono usimetena bakonyora no umuntu agwekwani bara kwabwana esimia waka kwariena ngobane nere lakini ere bie ko wekwani tari ogwanja nabakonyora umuntu ndamujane na abana bamujane no mongno yamujane no mwako yamujane bona akonyora wekwani kwabugana na ke esimia na okwana kitari kokwana simia ani nabora ike osizonyora na Joshua nkwani Joshua nabwakiri yani ayobweniga ataiwa ose ni gaiwa bwa assume ko rende taiwe deeply ebirengere byaye
Unore kwenda usema sobet yandu mima sobet no se tukuruge simali kwenda masobet era bona a destiny ya kabete masobet ya ne birengera ya bwate usene bese ya bwate mi atete ka kie miye ngende ngore biasi na ningira na magoro nini omuntu abwate birengera yako kumukwana bwakire ebwairire muntu tari ko response wate ana waja waja na tata rere mwate nenge mwaja gukira ngakimwa abaiga Omanju muriendo jina jara jide kemerongo jide jimerongo kianda ase chinsa 12 kebona mambia tiangenda so mutimo jide ke jedire 49 merongo na te merongo kianda ya jide 49 merongo na kianda emerongo na kianda ase chinsa 12 kebona mambia igena takatoenda sense mirindi mutumbo kumasirini Joshua kore na maite adoira sense madukani tukirudi nitakuchukua kwa ngoire magasetini torena ali airobolito ekerongo tukanyitena gikora gese manenu so tokwenda sense mo ya mangana yeji education yetu kurende yo besho beshae athe anere no arime yumurobere athe na watching and following you sana lero bakarigolika byabu kabisa gesa Jacqueline athe na count in from Bosanza BG sana juu ya bazi ndoje gesare gutanga ne ile waswa imene bikoroto bono ndebingo ngayoberete kabisa semambi yaboniga kenda utoma uchumbe yao njigasiane no koyesoma igasiane kirwa tumire mimi ni kuisoma asubuhi na manyana ngakitoka kwa check ya semambi yaboniga twenda sensa mere studio Joshua Kaskwago mwajumure tosuka ya Joshua ara karabuna maite bire bitatu nenjenya kwebanga nyakorigeria ara sensa ya magaseti kulende chamsingine naki tigakobo monto kulende rokweli taliao kwiratore asentundende ya kabere ya magaseti Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii omwanchumuliriye bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriye televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asu twakiresimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV Obwansu Bw'Gusii ekerole asumu chibwogembo nechisemo chietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Usoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo koreli burange na sore.
ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae uchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete maya tichibesa nguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoka wagoda bagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yawo yobubwi igere igoro chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kyombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bali myaka 13 guche igoro Nore meire nechibesa choko gendereria na gokinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao Goru atore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru boigon goru atore chilon ase abaremi na bonchoreria ao Goru kukare ngoche soni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ngombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebibye skuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami inju musoni mobogori chibesa mokorere biashara tiga guikaranza ispo ne chibesa chire musoro wane tokuba arigania Musoni Microfinance ande bwese ogane chibesa chokore biashara use biashara bya nirense nabagucha Musoni tomo konye go boost biashara byaye Nigo torime omochiobo songo asama gacha umoja egorobe ntanga ni mbarabare ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro weterase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa Ndizi TV obwansu bw'omugusi Buya kabisa mwanyu mwele kirwandere de koba meyu muruberi bwensakia bona mambia kalotwara enda somo timogo mosinini kero choshwa jikora kore meroberio bona manyetaria
kwa ina kibino wote biringa yogo chikore binto oso koira madukani kidogo tu kirambia mune kerotasuka ekarotwenda madukani bado nawe kwamanyire kayora chikokoro bonjeri au ase county ya Kisii ose ito ya Kenya byomono ekarenda takoba imeyumoroberi bwensakia bono mamira mimi shabiki yangu nkuko ninakufulia kofia kiagara nayo geretende gaiga ngiche gaiga nge atikoro saa 12 ngike saa 1 ngike saa 3 ngende unonde tayo ngukwanira na benga lende na nebunda ngwa kerangi lakini lende kororo buna lishabikiriane na mbeya igongo gwakerambia mune keroko koromurubiri bwensakia obo murubiri motiunga bisa nando mobo kabisa njina choswe toko gokekerura abo twagoka muna ya mashabiki to nwarase TV yao yao nande twamanyana zero tebu kwa joka nyebeko ukabeka ukasibeke minero kabisa mwana thari kuna remote karo yigire mambe kumathina ya tiganda amanyensa aki tiganda amanya yebiro ngego kwana tiganda mosichosu basoirali njina gya kwera ngu gwakena nambuya nako embrace na thana lishabikiria na ligia kabe meyumurobere kuri tukuria ichu ria Jumatano wikali tuko ria ichuma iko kwaba maambiali saa 12 giye girega beke aram naboko beke yo kugotura lakini bono beke Ensakia alia kwa beke Ensakia karo kwa bokiri ai beke Ensakia abu kabisa meteno ne GTV nje sikuzi ya jirogo jibeka na automatic jibeka saa 12 egwe okya metena boko jibeka na turama ya bumwa jumwe no bwate TV ni metena ne jibasu nabo konyora nabo beka alia ya kore kwerene terenda kusoma SMS beri seto mai kwenda sema magasita sema mbia boniga atiango nyuri na asensemo ya gomoka na go mandire yo ne murubiro letu na Safaricom ekero monta go chikwebere milioni yamo kolengana ekero anyarire gawe ka senseme yo ya murubiro ibuna orase TV ya gabu manjumbe na ya bekiru abo na gomoka na go monthly yani gomoka yani bono go monto go jero konyoro rwenyi oro bo kabisa milioni ya mekero mo buya ochuko bwa kiromo tienyi au juko bwa 1 million eyemo ochakere siringi ogende otire chiribu million au mete go bono kwa bekiru ase kitabu ke millionaire ekero ochuko bwa million yemo go kitabu ke basenga ke jimina millionaires basuke go jigega go bono yo gomoka na go monthly ya Safaricom for you embali kitabu na bogo dayo star 544 ash igobono oso ende my app my Safaricom app igobono ko nyorore pese kwitira abu ne ebinto mbiro ebinge ji product njira ba kwana bale ji data bundles ngwana na bale chibese na boko nyoro rwenyi na rore bwere bwaya ya mwana rugwebwera chiri bubere kwenda ngakirende naye kwanyore bahati yao asensemi medenga ya bana bahati ya mwenzio usiralie mlango wazi naye kabene bahati ne ya mtende timetingi bahati tena ai umekuwa na bahati kama ya mtende naye tema tiago siereri tiago ubuno njomba mo ina wanyorere bese ga ketari ko baninje tangani nabe katangana anyora naye tema bugenda spin chieza naboko nyona kwa bwire chibese 1 million obuye no muntu akorere mereme myake mingatanya wikijibesejo obu omuntu obwatero ekiara bese tari ron ene bese yawo kwe wengima igo gomoka na go monthly spin and win Kenya shillings 1 million monthly oyo numero yinenseme yo ya gomoka na go monthly umurobero retu na Safaricom for you ngyo kanyiterende ngina gotebiri na ebese ni rabo abonyeroje nago debirinje ndo korana ki bwati mna bago tebeti abuga ochikere ojitaboli go taboli ne chiao de oja go saba no ninje nago de ojitaboli tingo go saba ne chiao chikoba igo komoka go mandri na go mandri grojo ko bwa million yamo ne binto binembira boko bwe binge kurwase kamare Safaricom na bare dire bago na Safaricom for you Safaricom asore igo bono na rayu teso meje semesi beri seto iga Joshua mai ko na so mense me magasiti karomba jide kange meronge tatu iga karomba jide kange meronga ebere na isa na ibere mai ko joswa senze meli ye gisemi ko na tena baga ni bane ngokubara leo nitakuwa na wanadada wawili watakuwa ndani ya studio asema miaboni atojuko kwana igoro ya bana banyaruka una inki kiragere baruase school Mene kora torengo ngwete na reba gwetera karoba ikirenga gete kiromotienyi mwana nagere ngengegere na arwo skuru B
ikiana banyo naro ngaine tu akaenda akanyora omosigo bona agatena githiriko na school tiganyomwe tigakore bintu biane ayingu etunyo nyarigeria ekaro yaragirense yemo nenus gorabe karo chia ikira kira wene bana bajoika as studio digansome yemo gaiga nere de una morning my team there emambiengia nyasa twanjeire twarorire litiko lia lero indeed ayebiro is inspiring as a road and then aliyebiro ni gakoba omoyo kabisa agothena congrats my pastor sana my morning regards goes to our fans wa Ensakia bila kumsahau Sara Untita then dende madena ko Sarana tienya sanya rako wera kwendete nimiroberio eli ya amangana yogo chikwena kuna nkweni bari mamu abasingincho ya send of wengia then amasabiki onsbi banyore akobaganiria maya na then receiving more greetings from Dr. Joy Kurwanyango Junction where represented oyo akorokuna Sophie Kemi Motangi kurwa sensemeyo ya Nyangongo Dominic Nyabuto mwalimu Dominic kurwa Keumbu amasago based in mbaka mwerio no alimi yumurubiro Teresa Kemto good morning Brighton kurwa Muranga amo Mirika Mogoko out then account me in from Etono po Machoge iga Machoge mulimi kurwa sensemeyo Etono mukondani ngobagera nambi ya mono tiango ira sensemeyo magaseti tukuria lero konendo mwanjumuria litukuria lero nigo konganjira mbe asikaseti ya ekaseti ya Day Nation ikiagera ekaseti ya The Standard ni gondo je charare de kabisa kianda yekomi ekanganga ga kabisa kolende nganjere ngote binarali ara asikaseti ya Day Nation litko lialero asikaseti ya Day Nation omwanju munena nenero na gote biringo chiko je twara ni gemurigena laira ni gobono anyarire gakora abasimio gojiko kana amangana ye taxo sebango yo serikali ebegede asomo beka nyamerro nigerigedena laira leads Azimio in tax boycott bush yani na nigabona ochikora abana Azimio goerusia asensemo yo wakana ebango ekero bali getega igo manchu moreni bamuregedena amora yo ibo mo Azimio ro moja litkuregoro alia senseme ya kamkunji ni gachagete kampeni yaye ekera kobori abakori emirimo be serikali gochigotaigwera omurai bwense gose serikali ya Kenya kwanza ekero ekobabederigwa kanebango niko bono anyarire gakori ira gose ni ganyare kagotiana buna nigo agochikwena kinaba Kenya bari gochigwa kana ebango goika amangana ali batebete arenga se finance bill aligereriwe ikobono nigabori abana Azimio nabakori mirimo be serikali banyare bagokora disobedience babe mbaiwera ali bagotebi wakana ebango na bebicha ya chorira abu mancho murelia ekero alenga sensemeria kamkunji ekero alikora nabara ekero alikora abara ibande ekero barenge ase ensemo eyo amangana ayo asobo mekina nyoli bago mancho mureni jibuna soma ase beji yakane na gatano ende turigereli asobo ime igorobono na kiraira akobori aba Kenya ane sivo sawa ntina ya bono ne chinga kitutokere ko tebana ebunda ya rosire ayindu junyarigeli ase oboime ekanande ase bechi yentangani ekasedi ya Day Nation nemurigedena bono nigo ogwako kwabergo chasa baiboli anne bali baka neti kunganya bana babo kurwe skuru yemo ocheyende anne kra bana bajite asomutumo komoke bwa after kolengana nigega ndo jene serikali nigo bono yatebire buna transfer yo jikokoru gatigati yetamweye ekerobono abaiboli konya base merigo ya kande igobono ayeni gerengete buna abaiboli oikabadiga abana basome skuru eli barenge oiko mwaka oyo oerire anena si skuru chia a public school ayani gakwanetwe na director of secondary education Bauro Kibeti oyo dena transfer bono nchiyo ekero jiskuita kere kurigeruna ngachibe sigoto mugo senga kia serikali ekurigerina kigoto machibese goji ase jiskuru ase ya Kenya baigo ni muregeretega iga ababunge nigo barigeretinga kibao chikurigereria amachikamanya ase chiproducer ose mira ngakibaganda ko barigereria amachikamaya ayo chikurigereria amangana independence power producers ekarabara chikuriduce amangana ye cost kira litsuka inoro jinaro amorekeire asigaseti ya The Standard
boigo nimero na Kenyans ange 8%. Kenyans now buy 8% of the food they eat. Nigondo jene murigirete na bona ba Kenya nigo bakale mbaliko gora bintu buya ekero yarekande buna uchumi ni yegendete gokonga ase ense ya Kenya. Ayundo jina aramurekeire ase bechi entangani ekero lituko liarero abaisiramu bakale gotserekea lituko lyabo ekero ere ehulday. Bono manchumulia esali irende mbate gaseti yamo tigangende maseyemo wikase beji ya kabere yigaseti ya The Standard. Beji ya kabere manchumulia na ermurigirete iguru yabarimu na ya Bible ngakibona banyare bakwa ogwakwa ane bali bagane digo chiko transfer abana babo katika diye tamwe kurwasi skuru ende ochi ase eyende kolengana na ministry nigobona ya dena aya tari gochiko korekana kogera nigobona abarimu abanene be skuru nigobairwe bakureruna mpama skuru ikaidu belinde lyonsi liliwanjera omwana anyarega kunganya kurwase skuru ende gochi ase eyende aya nigobaya kwanita ya kerobado baendeda somo sangana sensemeri ya Kenya Secondary School Association oyogenda sensemo ya Mombasa. Kibeti oinawde iole as a director of secondary education paro Kibeti nigabodi chi principal chinyare chi kuira linganelio serious gose asoboime mbako reko sodi ne linganelio bono iga nemurege na serikali yegendete komajua n'abarimu abanene b'egisukuru aso gutangirana buna schools gusije skuru nigo kibwate mechando yo gutanyora kibeze nigo batena okonyorwa wekibeze kwera nigo cyasi skuru aho nigo yairire emerobelyo gotakorekana buya kurende na ande director of secondary education at the Ministry of Education Baro Kibeti nigo aherere gose atebiri abarimu ningiye kwerera ekibeze chikonyorwa gochi ase chiskuru ekarade na serikali nige bwatemerobelyo yo kweneka una kibese jinji chikubwato kwa ase bwango elinde chiji koligereria na chiakonyere chiskuru epechi ya agatatu manjumureria ase gasiti ya The Nation ere muregerede muna amatuko ane ye festival aywago chakali tuko lyarero ase aba bwatani bedini yege Islamu ase ense ya Kenya niyo yarekande muna mbachi da sijiro aho bakagura cyanga kinyi bakagura endagera bakagura nechi tugo eri bawo chikoserekea go self stock eri kuriyewa eri bawo chikoserekea ase amangana lieri tugeria idul hadha erio di nonyembo kimabokongete begasire sana kwena kyuna ngosuka bari go chibosyo ekarbago chikochengera odi tugerio liabo gose eshere yabo yigo chakaya matukane lituko lia arero ebo igo muri kiba seti na muri kirete abantu batatu nigo baene kiugo sirio bogima bwabo asensemeri ya Nakuru kubwatikana nogo savocate yani gotatwara mbeo yo kweyana ekaraba nyaride bago kwa buri tukurigoro ekaraba basweta septic tank eyo bari go sibia igo bono batatabu nigo baseti bogima bwabo ase masonia ya masensemo ya Nakuru ayuni gakwenekiwa na Nakuru West Sub-County Police Commander Francis Waume uyote abuna nigo bono banyare ba confirm eke kole kyukenya dige kolekana asenzemeyo ya Nakuru mangana makongu sana ekera abantu bago so batatu na nigo bari go sibi septic tank kodende banyora makweli abo bari awako natarajia makweli abo wano nigo banyanyodire ekaroji family ndoji jikare korombia na korabuna na kirende ba anyorire na ogwagwa nando jorebuna omuntu yogo chusira obo sirio bogima na bodo wanjira nayo mwanjumuri omuntu yogo sirio bogima na boko nyoniga abwate libagari nene ase amate kwanyara na bono yo sirio bogima bwayo okurega nero renge breadwinner ase family family ya magotigara bono oe hai ya magotigara tabwa dikende bon nakire makwiri na barigo tigatusabere nenya sai anyareka goto bwira ebeji yakane nere murigirede igoro ya Raila nakibona abrane tigose arobereti kwene kibuna ngofos ale Ruto asamangana ye tax kwene kibuna ebintu ngwira na birense karabari gede gabono ni gomo bwasi miuro moja goso bomo bolibo kwa meria serikali bokora wana Raila Morodinga litukoigoro ni gobono bachageti umuroberi obene bokwena kibuna nkobori baraba kori mere mu serikali
gutaiwera ingana ye finance bill anene yerengete igoro yogo chikorusiwa ebango kolengana omo bwa simiro moja ni gobono bara riri buna rituko dia tarehe 7 omotinyo gatano na kabere umwaka uyu bado watakuwa katika Mkunji grounds asen county ya Nairobi ekero bago chikwanfield gose bago chikorwa ngana yabo ngaki bago chikora aba Kenya ane civil servant aso kwanga wakana amangana ye taxi ase ense ya Kenya goli tukelima ikardena 77 litakuwa 77 ukweli ekolengana no murai bwa mwasimiro moja wa Kenya Raila Odinga ekarateona bado kuna mapambano bado mapambano ase ense ya ito ya Kenya kolengana barabu ndoje na banda tukwana niwatana bagoteana umuraibu ense tukubira mto nigo ata sigetia aba Kenya na keri aba Kenya baokwana ekarobogi mabogenda tekokongana bali bakwanda sense meyongati iyo muraibu ya magiadabu Kenya party leader Eugene Wamalwa amo na bande na rekero bakwanete igoro ya mangana ya recruitment of independent electoral and boundaries commission abono kwikaboni watarabekwa krawatane serikali ya Kenya kwanza bado nigebwata mangana atarikogo kia ense ya Kenya karango sukago chibosio manju maringo inanda sebeji ya gatano ni murigena Kenya kwanza ni gobono ya rure ultimatum kujia sese somo bwa simiro moja igoro ya bali bachoretwe bali bari gochukwana mangana abai batsan kolenga no mali basheti ni gamurigena bono ni gonande egenteke ya jagire kwene kiwagati ya Kenya kwanza team igoro yoko bwata na chingwana na omobwa simiro moja wa Kenya ekero baba barure ultimatum yoko resume amangana kwenda kero omobwa simiro moja bari ngale sense miaka makunji mbaka ne debadena bono indwe chingwane jitwara jibekire nsemo egekogarabuna nigo moko tokorere jeje karatugo cha kamkunji alimo turangeri ekatoga tano bugimo bwako ngi alimo turangeri to mo turange to karanse mesa moko ratuakire na inu mwakira igona bakatena yaya bono ndori gochi wanjirana mangana ayo abuna bombori wa simiro moja bwakwane tekorende bali bara sense meyo ya Kenya kwanza bakora wa nomo nyakiro wobo gose committee member omekero wabo George Murugara Gitonga neyo nere na basenata ban senator se okenyuri nimero jabo omobungo saku Rosa Ndiro ali ndo barabe kero bakwandete chinyomba chobarabi abrit kuregoro igoro yamangana yo abai patsan ndo jegana cabinet ni gobono ya nyarire kego kegubeki gachara azenze ya special team yego jikokora audit ya 641 billion bending bills meyo nerondo jina cabinet case ni gobono ya anjirande team yego jikokora audit ya 641 billion bending bills as ya Kenya kolengani nditukuregoro ekaroba moraibuense atwarete ose atwarete gikaro kia cabinet secretary zo gikaro kia aba wasiri ni gobono badetena barosiri kamadi yego go verify egoruguna pending bills verification committee ibono ya irwe libaga liwo chikorigena ngokorere audit ya mangana goru 205 kuruma gojirubere na isano mbako magojirubere ne meronge ne ibere ekarawaji kurina asechi county emerongo county meronge na isano ne ibere amangana bending bills na raliaya ale ali agenda te koborro ekaro bending bills agenda te koba libere litindi ense ya Kenya omo senda bwe county ya Siaya nere okiyo mtata ngobona tebirebuna niga begete amangana yekina kyaye ekyare go challenge finance bill kolende ngobono kyare kanuna nigo kire nal lakini kolengana niga dena yaya ekine geta kire koligereriwe kyagera nigo kyabwate amangana maya arigo jikokonya ba Kenya anenekera ba Kenya baendete kurirabuna bono nigo ba umire ababunge ni gobono banyarire bakolonji gose bagoja kyumuroberio bogojikwena kuna nkolingoli bale ali anyaraka okorekana se ekyombegeri ke National Health Insurance Fund iskando iyi anyarage kwene kyuge korora na bukolengana ne kamati ebunge eyibono egojikurigeria mangana ali akwanwa asense meyo ya claims
and illegal tendering process ya koretu asekyombekeria National Health Insurance Fund nigobono kamati iyo egochikurie na ki eko yarigeri korengana nari agendete gukwanwa na ribune kyombe kyo bado ngendete kurigereriwa buna bokoreri bwa mbraba buya asaba Kenya bange bandete kurira buna emechando nigere asekyombe kyo gose ase party yo ya NJF ayuna arno jomanjumari agendete kolende tianda kwera sensemo ya ribane mpesa abaso okubeka urwenyirwa urwe mieyemo okwebera gishiringi chiribuko mingi okora genda senseme ya business number oseriba mpesa business number beka 888 ekaro kwa begirego bama kokuboli amount beki mieyemo business number abeka Ndizi NDIZ karo kwa begirego amaya kwebwera gishiringi chiribuko mi asemambi yabone yirona a weekly omobui nigakwana ni gishiringi chiribu chimibe 200,000 kile wiki kwabe komobuko kwa chikiri watajiba sani chao ekiarana ebigari nebyao kweruseri ase emambi yabone bona akingi oganyede bekebeze kwani kuna nini bekebeze yo ebwere ase emambi ya abone byamana sabarmana tutumaje SMS chino ase emambi yaboniga Michael Mogokono Arime Yumuroberi Kerandi Dennis watching live Spark Justice Ginara. Good morning Brighton, I'm happy to be in the show live from Kisii Kegoji Mbiamono Crowd Nyakezi no Arime Yumuroberi na good morning tuned in kama kawaida akondani ya show ya Ensakia bono mambia tuendeleza sensemo ya paper review biamana sawa manda tutumaje SMS chino bado nitarudi kwa studio nikirudi ngorere nsemo ya magazeti karonga nyitaba kanibane so ase studio semambi ya bone ya karodire education ose Wednesday education kwani kuna nini twende kwa studio ekarumanda tukonya kobeko ruwenyoruo ochikwebwera chivese ejina otebiria semambi ya bone twende kwa studio kidogo Joshua kazi kwako ensiba maji kinkoirana ngendra sensemo ya magazeti Ndizi TV ubwansu bw'omugusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti isano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurinde kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchesu mugano kabiri
negentekyo nomukia bwogweto makigima Bebono no mwanju muri on Ndizi karandete ko bwati mururi bumugano rero na Lydia Sofia karandete ko toerera no to koretera bageni bakirengenjo mugeni toerera mugano ye ototeina nkia korire na nkia ngito kora sensei yoko gagira kira rituko rya Jumatano gojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukwaria ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene ky'omurubulyo bw'omuganone n'okurwa gusigeta bukia sumuntonde elionera nyale bwetoma gwikibirengo by'igoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona achagitega Yesu nae tata umutori bubugima bwane gantike bungweke ukoigura higa yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire mahomo sunteme bikoreki bisoke tonyo twa seri u uchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekaratenentie gari akamote shishya konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sio chambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mbiamono mwanju muri on Ndizi karongo gateko bana haya simambia bone gasumuru Ensakia bono mambia aritkuniri ya Jumatano jitariki 25 ese tomotenyo gatano no mu mwaka wa 2023 mwaka wendete kuminyoka mono wendete kuminyoka kabisa kero Kenya bono ebintu bikongete lakini ne rirende na ikatoremererie kero rende ngakyo rende kero rende mangana akongete bomo bwasimiro moja bwara rirende na na rende bono sivo zabantu baboikoti wakana taxi ya kwani pano rende ntoko maana litukuria saba bateri na bono naliekale moto naliekale moto kabisa saba no nyori na saba ngikia betalia mwanju muri no nyori rende saba ni machikoba ene historical CNC ya Kenya igo bono na mangana makongu sana kero the producer on the ndamote ngikwabori Joshua
ingo tebinde Joshua torore na sabasaba yo ingaki ekare koba sense yeito ya Kenya Raila wamwire na sabasaba rinde goika ejikoba buna ngaki ekorigererwa karabana tebinde na sabasaba ekoba Friday ekare ichuma omwakoyo Friday ekare ekarabono badena tutatangaza kabisa Joshua pia sana anzo mega ya Chris Arogo awade abano alime yomoroberio Chris Arogo pia ako katika morning show. God is great in what he does to us. Let us believe in him all of the time. Awade ana tigato semeni yasaye ikiano muyale inabidi autokorera kira lituko simambi ya aboninga na dina matuko ni gagenda de kuminyoka mono ekero ndoche na isukuru sia matuko 365 orusi emedinye twabeire na bokorana matuko arenga tutigariti amatuko arenga tutigariti ase na bokorana matuko arenga tutigariti tukore omoti tubon totebena 30 times 6 yono jamba matuko arenga tutigariti tukore 30 times 6 kaldo chuko mentari merimo na boroje Josh na boigo ngete wan tortena mtu akoro mutenyosta twatigire mesenyisa tokoro mwaka igaka 30 times 6 igo mia inirenga igo 185 days igakaro ko minus bana bokonyo ne tutigatianga 170 days tokoro mwaka oyiga ayesense itu ya Kenya igo mtuko na makati garete igo na boikera ni bori mto biri kwa bangete kware goikerani bana turaikirania ebange onyore na kogo ikirania tiganso meje SMS ngote buna tigabono rende utaraikirania matuka tugetie 170 tokore omwako yoiga na bonta gete gomoka na go monthly metra banyo na turaikirani binte byonze lakini onyore milioni yeye utagomoka kabisa obeke bintu bya wake nyumete milioni onye banga buya na boko bina ko bwato balemo na boko agacha uzina boko goreke ginga okebeka asigete obeka kanyumba temboro yakuri jiba sindi gona ngote na gomoka na go monthly oyino moro yore na Safaricom ebintungu ebiegwa mbiro kwebwera abo ekaro kwenda ali kwa dial *544# kwa bwati go ikabo oso enda se hub ya Safaricom na bo kwebwera ebiegwa ebibire asense meyo ya Safaricom igo gomoka na go monthly yore na Safaricom for you simina tutu no alime yomorobere kengose bani onseri baada ya kondani keri Esther ngurujisa njabo basnya batereno ale ya morio kabana mamo mwa Meri Nyarangi Meri Nyarangi bale ime yomoroberio asemambi ya abone hata na tuko ndani ya show kabisa asemambi ya aboniga nande nindo chega iga Charles Rwango gatuno ali memorable Thomas Mosomi no ali kuruma bacho nyaigwa sabronyo koza kurisatu mogirango akondani MDM Pauline kurwa nyangori etingi nigere ali ase ward ya Gesima county ya Kisii no ali memorable 1% Thomas Bundi account ya Nyamira account ya Nyamira ebunge ya Kitutu Masaba 1% Thomas Bundi kurwa macho Kerongoro na bano murgyo ye Petrus Kemunto engora ya ituko ja senka ya Bosara on Twitter Lilian Kemingo jinsama ja Cambridge ya kondani Andrew Matunda ya odano ale kurwa sinzema ya Nyamira town ni wakondani Kifarson ni ale imeyomoroberio era ni gato bekere debirika yecha yabu agote abana tonya konyu na Joshua ngora rende ekero tokonya gokorera omoroberio bw'Ensakia bono mambia bono rende tomo mogadi nyanga engineer Joy now then good morning watching live from Karani nere no alime yomoroberio manjumalia atigansuke myokasi nini ekiombekeri kia amatemnek to complete offices with the college's assistance ekiombekeri kia nek ni wabando the Kenya Benjamin Thomas no ali meyumoroberio biyasana the Kenya National Examination Council nek ni gobono kia ligiri emiroberio yo chikwenda kina Kenya Technical Trains College KTTC ni chikonyora okonywa asokwa gaja chi headquarters chiaye elikorigerie emiroberio bene kolengana ni kanje ge serikali okiabeka 350 million asoko chikwagaja new Mitiani House asensemeri ya South Sea iyo bono rende ne emiroberio abekiro ne sema wisara kwene kuna ngosira bale
kiganja kerigo sensemo ya Kenya National Examination Council konyorea bisi yabo bagokorera emirimo yobokoreri au CNC ya Kenya ekaroto gusuka gojibosio na dagatura ikasensemeri ya counties turigeria manganaria arasiji county ao nigobono gashagwa Ruto na gashagwa bono nigobono banyarire bagosuka bosio ekaroto roje na bono bago them badete como them omo swati swati kurukuna nere omo bunge ya charalira sinini lakini bado inarudi diandara goseneirane ngoiranere lakini gerigire na Ruto gashewa nigobono ba ligiri enjira yogochi como tem wa mchomba amoswati umetere na teba kabisa ya kana mangana ye finance bill onyo chore tukurwa somo bwa Kenya kwanza niga kanede kabisa yore omobungo gitunguri moswati gatoni wa mchomba nigo akanire kabisa atebire bina bono Ruto kora babe kiremero berio chikomo tem tu nigo bono barorina nigo bono barorina bakariko chiko babe kiroko boko chikomo sira yo kabeiro mobunge kago waridia abwe karobono wa mchomba arorekane bina bono niga angire mangana Kenya kwanza anasensemo ye finance bill ayundoje naro amurikira siga mangana counties ninoje na nominated world debts to know their fate in August bono bali babete nominated aba MCA 13 bakurwa sekiama kya UDA na United Democratic Alliance nigo bono bauji askurwa se county ya Wasinigishu nigo bono bauji konyora lichibu lyabo gwikajitariki 10 gwikajitariki 30 ne ya mumutienyi ogatano na gatatu ekereke gambero ki high court kigojikorwa amangana ye gosike uchikorwa okorali kwaye igoro ya nomination ikorengana na Justice Stephen Rigeji niga deruna nigo bagenda kuriria mangana ayo ekerobono submissions ya nyadeke ego chiko siekwa alituko lya Jumatano igobono wikabachiko ganyana nengereki baochi gokwanirwa nigo ndojena abanyanyimbo kurwa sensemo ya Wasonyiro Trading Center asensemo ya Naroko Central Sub County nigo bagenda kurigereria na gutukega korwa igire kyo asaba saiba nyara bago samba enyo yaba basamba eduka ya moyo munyabiasara yo mokurwa sensemeyo ekeroba mukagera kobahegei igobono omonto yo kagerwa na ebiasara bya embisambire na basaya kurwa sensemeyo ya Naroko Central Naroko ekerobono mo police commander bwensemeyo John Mamanyi akweneke korwe kekerobono botuki bwachakiwe ase geba mukagera ono rende batongiri enyomba yaye igo yayire ono timeting aki ego chikoba nindoje gaigana families kurwa sensema ya Lamu nigo bono ba nganyire kurwa sensema ya Lamu anene la families from Lamu villages yonyore Lamu gaiga na aliase obosaga ni bwa korwa alia bona bantu nigo banganyire kurorore kerobo bohereire oborendi kurwa sensema yo ya Ensemeyo ya Ramu inyure na bantu basaga nwali abande bagaitu bari usubuchingo lya magoro abanda maboka abando monwa ni chimboli chikaibu kurwa ensemeli ya Ramu ekarabona abamenya bakobori serikali na nkayoborendi bwitutore angechi family 50 nigo bono banganyire koruju banganyire na kwenda skuru ya Judi yoburuso ya Judi eyere Ramu West kubatikana nobosaga ndu bakorana ndiri izuguri ya Jumamosi botuko asabanda nyomba kya sambedwe n'abantu batano goitwa goiga gokwa kinyomba isana mo kigasambwa korengana ne cyamade juguru asenzemo ya Judi na salama anigo bono banyarire bakubona gaki ntuba to goitu Kenya ndindo bolendi ngaibole ekarutu banyarire togo cyaka koba attack digira lituko ekara abantu bagocha mu baso batoita ekoro gine ya korakana ndo cyaka ensa ya monenus wega jinsa inye chia abo tuko asensemeyo ya Ram nindo jegaigana a private developer asensemo ya Kitengera nigobono agendete kubara okosiri kwenibe nyinge magiga yenyomba yaye ya 3-story rental building ya linganda construction go jiguni tianyala jigo destroy kwenye beka inse kabisa muramangana na alense ya Kenya wa kolengana naba kolengana nene ni gade na bono
abasaja abo barenge 50 nigo bachete ne producer abotuko kati baka kenyombe bakanyeyerinse asebona abodi na lende serikali gaki serikali saidia yoni wetena rali ayunaro ale ase ense ya Kenya tigankorera abu manjumuriri kyagara na mangale kolende abokwenyorere kobiao bwesomere asobugale umwanjumurira ekerogoji konyore gaseti yawe ri bwancherete senjera ya abene ayu naralenga sensema ya magaseti seri tukule lero egaseti ya The Nation ya Carolina Otebuni gaseti ya ne ya The Standard nigo ya charara emambi ya bone kuri mambidora nyore bado taisoma bono gendera kubwati mirobeli yetu ya Ndizi TV nero bansuma useka ndo tujikwenda sensa meri ende studio nikirudi nitaenda ndora bagani bane kaiba ikira kinchosho bagani bane bago ikaiga ekroba ikire bantebi na baikire gose bado mbaraika amete maambine bwato bworoboke kuboka lakini ndio chosho ataniambia na kama umefika nitasema baikire konende tianda kwira sika city elia taifa leo nindo jega gabana Raila atema moto Raila bono nigo kora ametema moto bakerienda kinara wasimio Raila Moro Raila Odinga aongoza vinara na wanaziaza wa muungano wa upinzani kutangaza mwisho wa mazungumzo ya maridhiano kupitia bunge na kurudia uwazi na maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kuramikia gharama ya juu ya maisha. Igobono Raila nigo baadhi na barabu asensa merie chinkwana virusi diororo diordiga serikali yekuanire yoka abone karo ya rekande na bono bado awatatangaza msimamo na maandamano bakogendera gose ngerikie kalubaganye tikatokanye dijai kisaro nebere motinyota na kabere omwaka oyoiga ayo naro naragendede koba ense ya Kenya nindo jega muri kibuga seti ya taifa leo naligete na Gusii chera kwa kudai kutibu ukimwi keitata kalikolikana anadai ana uwezo wa kutibu ukimwi kwa kutumia mchanganyiko wa kitunguu ende monto Gusii chera kwa kudai ukorani gabwate tu no ale ekendeta sechera ekarakara kungaina bantu na yaya ngobweni aruburwire bwenyamoreo ukubwate kana no mchanganyiko bwe kitunguu kobono tarikanizo kamanganale ya tari Mackenzie tarikanizo kale kumbe mpaka abantu mbagale bagale kungaina abantu renina angobweni aruburwire bwenyamoreo mangana makongo sana ali asense yiga tiangorera bwo asimambi ya afoniga asenzemo ya magaseti ekarongo konyori no rwenyi ndororo kwebwera gishiringi kiribu 10 asimambi ya boniga elinde bwenyorere ebitoki na yobeka asoko boko kwao saso mubuko otebena ya bono rinde na boigo karongo soma SMS beri setu yankorera ne ndoje na Musa oma na abekero abo producer bekere na ndabwangake lakini ndende nabongoirana nimbade reverse ya producer na iranire baby ilikuwa bekere abriba na mpesa a business number 888 iyo minute 888090 kwa bekire amount 100 peke yake account name Ndizi kwa bekire golende na boko bomobui bejibesa bono mambia 10000 bwe bekire na mobuko Nsuka bosi ni wandoje na Musoma omarenga aya matongezi diebo jogembo ikobarodi injenigo na renge na asimio kolende tokabuwa chikura bono bwana Raila tigaruto batoire ase batagete aye Musa omarenga aya tena yeye alikuwa katika mlengo wa asimio wakatu akaakera Raila chikura kolende bakabu naruto bona tena tiga mbabu yetu tigaruto aire atoire asarochi na bagote abaigwa oyo mumanyi nyanjonali no atole ime yomuroberio bana danya bicha anyono mongoni onduso bae na William Mekenye tigato pole gochia omojibu ontita awde na bekerwe tawara utawekewa tawara ditukuria Friday gose jioni kabisa kiara bona mambia mirobiriende nerororo yomumanyi onyanjonalia karate ano bale ime yomuroberia semambi ya aboniga Joshua ntagetengi ja sole inde manya gwaka esimiga manyanga yabagani baito baikire tumanyanga kitokweroberia asemambi yabone kurinde toska enero Ndizi TV bwansumo gusi umuroberia Ensakia yokore dua sole na inche
Brighton na Joshua utekerala sense meriende ye studio akwene kuna malio gine chibi chako cheira senjera ya bene ngaide nchisumairi ya kabisa igaba ngo so bara stress mambi yabo ni kana tena ni utoju kwanda igoro ya bana banyaruka asogo siru kwabo kogendera na masomo ekerongo tebino mwana munyaruka anekero mwana bona gochaka mwana munyaruka na banga ligena ligena tu otabere tu ikia na baracheka aira ne skuru kabwa kabwato borito ya kijoshwa ne lintaraigwa nyigutingo kira lakini rende ne lingote bono maganyo ya moikire ne reto tukwana na amangana mangi guru ya bana banyaruka iguru ya masoma abo nakibata kire basirwe ikera bono mwana na chiteka umunyaruka mwana umunyaruka na bara irene skuru eitakabwato buruire osikabwate oborito igo abogima bwae bwabe affected meda murabara buna ba kwa ngana emotie itanya mumure na baganya ruburuire muruire kintari ko bogori borito kwaro deni no mugaka na bako mwana buruire osamu borito igadurgire na mangana ayuna turige no nsan tartawe nchigero mwana umunyaruka aru ase eskuru igo aina tugurigire kero magani onengwete yo maikire mbabere bargoja yo ningo bondenga yigire yo nataka sense merende studio Joshua uta akore muna mai to kwirana igo niko to kwirana sumurobeli ordo to kwanda mangana yexem cheito aneng merobeli kiko begwa skuru go kinibirengo bie exemi asoro gurausi na sensito ya Kenya to skene on this tv wanso emambi ya aboniga Ndizi TV Obwansu bw'Omugusii omurobiryo bw'ekikosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani